Bore da i chi gyd, a braf wedi bod yma yn Llundain yn arwain gwasanaeth gyda chi y bore yma ar sil arbennig, sil y Tade. Dwi wedi dewis yr emyn gyntaf, sef yr ail emyn yn Caneuon y Ffydd. A mi welwch chi mae Elfed, a da ni gweld enw Elfed yn yr stafell yn y cefn, bod wedi bod yn wneudog yn Llundain yma. Yn cysylltiad i ag Elfed, pan o'n i 2 flwyddyn a hanner, dwi'n meddwl, oedd mam wedi cael ei ddwyn i fyny ar hyd ymyl Capel Curig, Nant y Benglog, ar A5 sydd wedi cychwyn o Llundain, dwi'n meddwl, i Gaergybi, to Holyhead. Ac mae yna gapel bach yn fanna, a pan o'n i 2 flwyddyn a hanner, oedd yr capel yn dathlu 100 oed. Ac o'n i ymreichiau, fel y plant bach yma fan hyn, ymreichiau fy mam yn dathlu gyda Elfed, oedd yn byw yn Penarth erbyn hynny. Ond dyna un cysylltiad gyda Elfed. A cysylltiad arall, ges i nwyn lan yn Sir Gyfyrddin, a mae Sir Gyfyrddin, wrth gwrs, yn le lle mae'r annibynwyr yn gry iawn, ac yn had wneudog yn Capel Iwan Castell Newydd Emlyn, ac felly roedd teithio i'r dre fawr, sef tre Caerfyrddin, gyda'r cwmni bus enw Clarks o Capel Iwan, ac o'n i'n mynd trwy cynwyl Elfed, a dwi'n cael y fraint hefyd o bregethu yn hen gapel lle gafodd Elfed i ddwyn i fyny, sef Capel Blaen y Coed. Ond dyma hi, yr ail emyn, number 2. Hwn yw y sanctau ddydd, gorffwyso Dduw ei waith. A ninnau nawr dan wenau Duw, gorffwyswn ar ein taith. Hwn yw'r molianus ddydd, cyd ganodd ser y wawr. Mae heddiw'n lawnach testyn can, molianed pawb nawr. Hwn yw y dedwydd ddydd, daeth Crist o'i fedd yn fyw, o codwn oll i fywyd gwell i ryddid meibion Duw. Hwn yw'r brenhinol ddydd, mae Crist i gael ei le. O Dduw, rho heddiw weled drws yn agor yn y ne. Rhif 2. Sanctau ddydd, gorffwysodd Duw o'i waith, a ninnau nawr dan wenau Duw, gorffwyson ar ein taith. Hwn yw'r molianus ddydd, o'r ser a heddiw'n lawnach testyn can, molianed pawb yn awr. Hwn yw y dedwydd ddydd, daeth Crist o'i fedd yn fyw, o codwn oll i fywyd gwell, i ryddid meibion Dduw. Hwn yw'r brenhinol ddydd, mae Crist i gael ei le. O Dduw, rho heddiw weled drws yn agor yn y Dwi am ddarllen o'r Efengyl yn ôl Iwan y bedwaredd benod rhan helaeth ohoni. I'm going to read from the epistle regarding Iwan from John, the 4th chapter, most of it, and partly the 5th chapter also.
Pan ddeallodd Iesu bod y Phariseaid wedi clywed ei fod ef yn ennill ac yn bydyddio mwy o ddisgyblion nag Ioan nad Iesu ei hun, ond ei ddisgyblion fyddai'n bydyddio. Gadawodd Judea ac aeth yn ôl i Galilea, ac yr oedd rhaid o fynd trwy Samaria. Felly daeth I dref yn Samaria o'r enw Sychar, yn agos i'r darn tir a roddo Jacob i'w fab Joseph. Yno roedd ffynon Jacob, a chan fod Iesu wedi blino ar ôl ei daith, eisteddodd I lawr wrth y ffynon, yr oedd I tua hanner dydd. Dyma wraig o Samaria yn dod yno I dynnu dŵr, a medda Iesu wrthi, rhoi mi beth i'w yfed. Yr oedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dref I brynu bwyd. A dyma wraig o Samaria yn dweud wrtho, sut yr wyt ti? A thithain I ddew yn gofyn am rhywbeth i'w yfed gen I fi, a minnau'n wraig o Samaria. Wrth gwrs ni bydd yr Iddewon yn rhannu'r un llestri ar Samariaid. A tebodd Iesu hi, pe bai ti'n gwybod beth yw'r rhodd Duw a phwy sy'n gofyn I ti, rhoi mi beth i'w yfed. Ti fyddai wedi gofyn iddo ef, a byddai ef wedi rhoi I ti ddŵr bywiol. Syr, meddai'r wraig wrtho, nid oes gen I ddim I dynnu dŵr ac mae'r pydewn ddwfn. O ble felly y mae gen I ty dŵr bywiol yma? A wyt ti'n fwy na Jacob ein tad ni, a roddodd y pydew I ni, ac yfodd ohono, ef ei hun a'i feibion a'i anifeiliaid. A tebodd Iesu hi, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr ar rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr ar rodda fi iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio I fywyd rhagwyddol. Syr, meddai'r wraig wrtho, rho'r dŵr hwn I mi. I'n cadw rhag sychedu, a dal I ddod yma I dynnu dŵr. Dywedodd Iesu wrthi, dos adre, gael y dŵr a thyrd yn ôl yma. Nid oes gen I fwr, a tebodd o wraig. A meddai Iesu wrthi, dywedais y gwir wrth ddweud, nid oes gen I fwr. Oherwydd fe gefais 5 wyr ac nid gŵr I ti yw'r dyn sydd gen I ty nawr. Rwyt wedi dweud y gwir am hyn. Syr, meddai'r wraig wrtho, rwy'n gweld dy fod ti'n broffwyd. Roedd ei hynafiaid yn addoli ar y mynydd hwn, ond rydych chi'r Iddewon yn dweud mae yn Jerusalem y mae'r man lle dylid addoli. Cred fi, wraig, meddai'r Iesu wrthi, mae'r amser yn dod pam na fyddwch yn addoli'r tad nac ar y mynydd hwn, nac yn Jerusalem. Rydych chi'r Samariaid yn ddoli heb wybod beth yr ydych yn ei addoli. Rydyn ni'n gwybod beth yr ydym yn ei addoli, oherwydd oddi wrth yr Iddewon y mae iachawdwriaeth yn dod. Ond mae amser yn dod yn wir y mae yma eisoes, pan bydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd, oherwydd rhai felly mae'r tad yn ei ceisio I fod yn addolwyr iddo. Ysbryd yw Duw, a rhaid i'w addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Ac meddai'r wraig wrtho, mi wn fod y Meseia, ystyr hyn yw Crist, yn dod. Pan ddaw ef, bydd y mynegu I ni bob peth. Dywedodd Iesu wrthi, my fi yw, sef yr un sy'n siarad â thi. Ac yn ymlaen I hanes Iachau mab y swyddog. Ymhen 2 diwrnod ymadawodd Iesu a mynd oddi yno I Galilea. Oherwydd Iesu ei hun y dystiodd nad oes I broffwyd anrhydedd yn ei wlad ei hun. Pan gyrhaeddodd Galilea, croesawodd y Galileaid ef oherwydd roedd e'n twythau wedi bod yn yr wyl ac wedi gweld y cwbl, a wnaeth ef yn Jerusalem yn ystod yr wyl. Daeth Iesu unwaith eto I Gana Galilea, lle roedd wedi troi'r dŵr yn win,
Yr oedd rhyw swyddog i'r brenin, a mab ganddo'n glaf yng Nghapernaum. A pan glywodd hwn fod Iesu wedi dod i Galilea o Judea, aeth ato a gofyn iddo ddod i lawr i achau ei fab, oherwydd ei fod ar fin marw. A dywedodd Iesu wrtho, heb i chi weld arwyddion a rhyfeddodau, ni chredwch chwi byth. Ac meddai'r swyddog wrtho, tyrdi lawr, syr, cyn i'n plentyn farw. Dos adre, meddai Iesu wrtho, y mae dy fab yn fyw. Credodd y dyn y gair a ddywedodd Iesu wrtho, a chychwynodd ar ei daith. A pan oedd ar ei ffordd i lawr, daeth ei weision i'w gyfarfod, a deud bod ei fachgen yn fyw. Holodd hwy felly am yr amser pan bu i'r bachgen droi ar y wella, ac ar debasant ef, am un o'r gloch brynhawn ddoi, y gydawodd y dwymin ef. Yna sylweddodd y tad mae dyna'r union awr, y dywedodd Iesu wrtho, y mae dy fab yn fyw. Ac fe gredodd, ef a'i deulu i gyd. Hwn felly oedd yr ail arwydd i Iesu i'w wneud wedi ddod o Judea i Galilea. Ar ôl hyn, aeth Iesu fyny i Jerusalem i ddathlu un o wyliau'r Iddewon. Y mae yn Jerusalem wrth borth y defaid, bwll a elwyr Bethesda, yn iaith yr Iddewon, a 5 cyntedd colofnog yn arwain iddo. Yn y cynteddau hyn, byddai tyrfa o gleifion yn gorwedd, yn ddeillion a chloffion a phobl wedi eu parlysu. Yn ei plith, yr oedd dyn a fi'n wael 19 mlynedd ar 20. A pan weliodd Iesu ef yn gorwedd yno, a deall ei fod fel hyn ers amser maith, gofynodd iddo, a wyt ti'n dymuno cael dy wella? A tebodd y claf ef, syr, nid oes gennyf neb yn gosod yn y pwll pan o cynnwr firdŵr, a thra bydda fi ar fy ffordd bydd rhywun arall yn mynd i mewn o'n blaen i. Ac medda Iesu wrtho, cod, cymer dy fatras a cherdda. Ac ar unwaith, roedd y dyn wedi gwella, a chymerodd ei fatras a dechrau cerdded. Boed bendith Duw ar y darlleniad a'r gwrandawiad o'r gair sanctaidd. Awn ni mlaen ar yr ail emyn, sef 592. Os gwelwch yn dda, 592. Dyna hi. Ysbryd glân, golomyn nef, gwrando'n rasol ar ein llef, eithom yn wywedig iawn, disgyn yn dy ddwyfol ddawn. Oer ein serch a gwan ein ffydd, ein honsana'n ddistaw sydd. Tyred, tyred ysbryd glân, en un ynom nefol dan. Na heiddwn ni dy gael eto'r ti wyt ysbryd hael. Tyred, tyred yn dy ras, meiddan hangrediniaeth gas. Ysbryd glân golomen nef, cod ni ar dy adain gref. Nes yr awn ni uwch y byd, mewn sancteiddiol nefol fryd. 592.
Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gair o weddi. Shall we turn to God in prayer? Dithom yma o ddiw dad I roedfa hon I ofyn am dy gwmniaeth. We come to you today to ask for your company in this service. Da ni byw mewn amser trafferthus iawn. We are living in times of trouble. And we are asking for your forgiveness. Da ni'n gofyn yn garedig am dy fyddeiant y bore yma. Gen I ti mae allweddau trigaredd. You have the keys for it, and we are pleading for compassion from you. You are the light. Chdi yw goleini y byd. A da ni'n gofyn I ti am waredigaeth, and we are asking you for deliverance o ddiw dad. Bi gyda ni yn ystod y dydd heddiw, yng nghanol yr haf fel hyn, ar ddydd hira y flwyddyn. Be with us during this summer day, the longest day of the year. Da ni'n gofyn y garedig I ti hefyd i'n harwain ni mewn daioni. We're asking you to lead us in goodness. And let us work together, gad I ni gydweithio gyda'n gilydd, I wneud yn gorau mwyn pobl eraill. Let us work together on behalf of other people, and not to be selfish and peidio bod yn hunanol yn ein gweithgareddau. Da ni'n gofyn hefyd am heddwch yn David. We are asking for peace across your continents, ar draws dy gyfenderoedd di. A mae'n calona ni y bore yma unwaith eto yn syni bod pobl yn gallu lladd ei gilydd yn ddir heswm. Nid oes angen gwneud hynny. Paham o ddiw dad. Da ni'n gofyn I ti am dy drigaredd. A bydd yn agos atom ac at bobl sydd mewn gwaith sefyllfa na ni. Be with people who are in worse situation than us because of war. Bydd gyda ni felly astudio ein bywydau ni, study our lives during the past week, and forgive us, maddau ni. Wyt ti wedi gwneud astudiaeth yn bywydau drwy'r misoedd a fi, a ti'n gwybod am ein gwendidau ni. You know about our weaknesses, a da ni'n gofyn y garedig I ti, I faddau I ni. Strengthen us to be better people during this special Sunday when we remember all fathers in the world, but we remember one father particularly, you, O Lord, because you sent your Son down to earth to preach goodness. Onais di, dy fab anwyl Iesu Grist I blith ei bobl, ac fe aeth i'r groes droson ni. Felly diolch I ti o Dduw am dy hir amynedd. Thank you for your patience. Thank you for your love. Diolch ti am dy gariad, ac fel y dwedais ynghynt, your forgiveness, eich maddeiant. Be gyda'r bobl anffodus y byd yma. Be with those unfortunate people who are lonely, ill, and surely we can think of someone who's quite close to us. Ydwn ni gofio am rywun sydd yn agos iawn atom, sydd eisiau dy gymorth di yn byd yma. And thank you for the care that people have from others. Diolch am y gofal a gaeth bobl gan bobl eraill. A bu gyda hefyd yr rhai sy'n hiraethu am rywun anwyl, those who long to meet again someone who was very close to them, but are not here anymore, but they are with you. Bobl sy'n hiraethu, colli cymar efallai, colli
merch, colli mab, aelodau o'r teulu. A da ni'n meddwl am rhain y funud yma, sydd yn hiraethu am rhywun anwyl. Ond y fwy na dim y bore yma unwaith eto, once again, on a Sunday like this, we think of Jesus, the one who led us for many, many years, and he's still doing so, sy'n gwneud hyn o ddydd i ddydd, o hyd, ar draws dy gyfandiroedd di, ac yn creu pobl newydd iddi fod yn ffyddiog yn o'r ti, i gario ymlaen y daioni a ddaeth drwyddo ef, oherwydd fe aeth i'r groes drosom ni. He went to the cross on our behalf. And we should always be faithful to you and him, O Lord. Ac fe ddysgodd yr disgyblion wedi y trydydd dydd i fynd allan i'r byd. A diolch fod na bobl yn dal i wneud hynny ac yn dilyn ei traddodiad. We thank people who are still going out in all kinds of troubles to talk about Jesus and things he done on behalf of others. Diolch iddynt. Thank you to them. And let us finish this part of the service. Gan i orffen y rhan yma drwy gyd gan i gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Sgolwch yn dda. Wel, croeso cynnes i aelodau i gyfeillion ac ymwelwyr i'n Hoedfa, gan gynnwys sawl sy'n ymuno yn un rhithiol. A warm welcome to members, friends and visitors to our service, including those joining us remotely. Ar bore yma, mae'n bleser cael ystyn croeso arbennig i'n pregethwr gwadd, Mr Arwel Roberts, Rhyddlan. Dyma'r tro cyntaf iddo fod yn y pulpid ni. Dyw e ddim yn weinidog fel mae'r poster tu fas yn gweud, ond mae fe fel wedodd mae fe'n fab i weinidog, sef y parchedig LG Roberts, Capel Iwan, ger Castell Newydd Emlyn. Tyn bach o'i hanes, mae Arwel wedi treulio ei oes y myd addysg a bu'n bennaeth yn ysgol gynradd Trelogan, Sir Fflint, ac yn ysgol gynradd Gymraeg Glan Morfa, Abergele.
And in addition, our guest minister, Arwel, while spending a lifetime in teaching and education, after consultations with his father, decided to start on the path of becoming a lay preacher, following a course with the Professor Euros Wyn-Jones that we remember coming to preach here. And since his retirement, he has also been busy with Denbighshire County Council and organising the Welsh branch of the Pan-Celtic Festival in Ireland. And we, of course, know that Côr Llundain have had some very good times there. Diolchwn I Arwel am dderbyn yn gwahoddiad, a mae arweiniad yn un edrych mlaen I wrando ar ei gynadwri. A ni'n falch iawn hefyd bod awen, bod ni'n cael cwmni awen ma bore yma yn y gynulleidfa. A diolch hefyd I Wil am ei gyfraniad pwysig wrth yr organ. I ddilyn, bydd oedfa'r hwyr am 6 gyda'n pregethwr gwadd yn y pwlpid. A dydd Sul nesa, fel mae'n draddodiadol I Castle Street, byddwn yn cynnal ein gwyl flodau. So next Sunday will be the traditional Flower Sunday, Flower Festival Sunday, when you're invited to bring in small bunches, small posies of flowers to decorate the chapel. You may then take the flowers home, should you wish to do that, or present them to someone after the service. Bydd e'n gweinidog wrth y lliw di Sul nesa, ac ar ôl oedfa'r bore di Sul nesa, bydd cwrdd eglwys I aelodau. Bydd cylch trafod am hanner awr 4 ac oedfa'r hwyr am 6. So after next Sunday's morning service, there'll be a church meeting for members. Dydd Mercher, Mehefin, y bedwaredd ar 20, hanner dydd bydd oedfa anffurfiol yn y neuadd gyda the a sgwrs I ddilyn. So that's the midweek service this coming Wednesday at midday with tea to follow. The Saturday afternoon society outing to Oxford that was to take place on July the 4th has been postponed until the autumn. Cofiwch y lawr yr neuadd I gael te a I gael sgwrs ar ôl yr oedfa. Do please join us for tea and fellowship downstairs after the service. Croeso I bawb. Ac yn awr fydden nhw amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch. Wel, yn y lle cyntaf, diolch I Ann am y croeso. Diolch yn fawr iawn I ti. Rwy croeso I Awen a finne, gyda John a Ifan. Wedi mwynhau union arw iawn. Yn gwybod bod Awen wedi mwynhau mi gyda Mercher y Wawr ddo.
i rywle, dwi'n gwybod lle. So ni'n paratoi. Dulwich, dwi'n meddwl, ynddo, da iawn. Da gweld Will yma. Dwi'n cofio Will yn dod draw i'r Llundain Geltaidd ac yn sgibo'r lle i gyd ac yn ennill pob bron, bob arian oedd ar gael. A gweithio chi nôl blwyddyn nesaf. Gawn ni weld. Un Carlo fyddwn ni eto. Thank you all for your welcoming here, and hopefully I'll do my best, because I can't turn to the language from the language I love so much so quickly as Anne can, so I'll try my best. Yr emyn nesaf, the next hymn, is 221, 221, os gwelwch yn dda. Nearly there. There we go. Dyma ni. Mae deisiau di bob awr farglwydd yw, daw hedd oth dyna'r lais o nefol ryw. Mae deisiau, bob awr mae arnaf deisia. Bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr. Mae deisiau di bob awr, sancteiddiaf ry. Yn Iesu gwna fi'n wir, yn eiddo ti. 221, 221.
Os ga I chydig o sylw chi ymhellach ar yr adnod yma, adnod 47, the 47th verse from the 4th chapter of John. Pan glywodd hwn fod Iesu wedi dod I Galilea o Judea, aeth ato a gofyn iddo ddod I lawr I achau I fab, oherwydd ei fod ar fin marw. Neu fel oedd y cyfeithiad blaenorol yn darllen William Morgan, pan glybu hwn ddyfod o'r Iesu o Judea I Galilea, fe aeth ato ef ac atolygodd iddo ddyfod I weired, a iachau ei fab, canis yr oedd fe ymhron marw. Mae yna ambell I ddigwyddiad diddorol yn yr Efengylau, fel pe byddent yn cael eu cuddio gan rhwng digwyddiadau mwy na hwynt eu hunain. Fel mynydd llai rhwng mynyddoedd mwy. Fel o'n i'n sôn am Nant y Benglog, lle codwyd fy rhieni yn ddiweddar, fy mam, ddech chi'n edrych draw ar tryfan, a hwnnw ydy'r mynydd da ni'n gofio. Ond da ni'n meddwl am y mynyddoedd eraill sydd o gwmpas. Da ni'n cofio nhw. A'r un peth gyda'r mynydd ucha yn y byd. Dim ond rhai pobl sy'n gwybod am y mynyddoedd eraill sydd o gwmpas mynydd Everest. Y mynydd uchaf yn y byd. Ond mae mynyddoedd eraill yn agos iawn ato, sydd bron iawn cymaint ag Everest ei hun. A dwi'n cofio enw un, sef C1, dwi'n meddwl. Ond nid oes llawer o sôn am y mynyddoedd eraill, am bod Everest mor agos atynt. Ond mynyddoedd ydynt wedi'r cyfan, a mynyddoedd uchel iawn hefyd. Ac mae'r digwyddiad hwn, hanes y Pendefig yn dod at yr Iesu. Pendefig ydy'r gair sydd gan William Morgan. It means nobleman, swyddog. A fel cynghorydd sir dwi'n dod ar draws ambell I swyddog, a mae gen nhw swydd bwysig iawn. Pendefig, a nobleman. I ofyn naeth y pendefig hwn i'r Iesu I achau ei fab, fel pe bai'n cael ei guddio gan fynyddoedd o hanesion eraill. Ar un ochr, y mae hanes mawr iawn am yr Iesu yn sgwrsio yn ymddifan ar wraig o Samaria, wrth ffynon Jacob. Ar ochr arall iddo mae hanes mawr am yr Iesu yn iachau y dyn claf wrth lyn Bethesda. So here you have one story about the nobleman asking Jesus to get his son better and to live again. And then the lady from Samaria, and then he helped the man who was by the well. Yn codio ei weli ac yn rhodio ar orchymyn yr Iesu. Ond mae hanes y pendefig, y swyddog yma, yn fynydd uchel iawn hefyd, yng nghyfnod gwirthiau yr arglwydd Iesu. This is a very important time during miracles that Jesus did. Dywed rhai mae'r un hanes ydyw a hanes iachau mab y canwriad, a gawn ni yn Mathew, yn Efengyl Mathew a Luc. Ond bod Ioan wedi newid dipyn arno pan yn ysgrifennu Efengyl rhyw 70 mlynedd wedi croesoelio'r Iesu. Ond eto, y mae digon o wahaniaethau yn y ddau hanes. Fel mae gen I bob hawl i'w drafod fel digwyddiad cwbl arbennig hunan yn ystod gweinidogaeth Crist ymhlith dynion. Ond mae o'n hanes diddorol. Mae amryw o bethau all fod yn esiampl I bobl o hyd wrth I ni ddarllen ei hanes. Gawn ni fynd drwyddo gyda'n gilydd. Yn gyntaf, mi gewch i'r pendefig yn dod at Saer. This is the nobleman who came to see the carpenter.
Sut ddyn oedd hwn? What kind of a fellow was he? Y pendefig yma, y nobleman. O ryw fath o frenin bach oedd o. He was a kind of a small king. Dyn mewn swydd bwysig iawn yn llys Herod frenin. Ac ni dyn oedd Herod i anghofio urddas, llys a gorseddau ei weision. Ac yn sicr, roedd i'r pendefig hwn lawer o anrydeddau o bob math am ei fod yn aelod o lys gwych Herod. Mi oedd o'n ddyn eitha pwysig. Ond ar y llaw arall, yr oedd yr Iesu, y sair syml yma o Nazareth. Gweithiwr cyffredin, y common man, heb urddas swydd yn agos ato fo, ac un na chwenychodd swydd erioed. Ond bod yn was i bawb, yn ystod ei fywyd ar y ddeiar. Dyna'r ddau ffigwr yn yr hanes, the nobleman and the carpenter, y pendefig a'r sair. Dywed yr hanes bod yr Iesu yn Cana Galilea, a bod y pendefig yn byw yng Nghapernaum. 2 villages, not about 20 miles from each other. Rhyw bellter o 20 milltir rhwng y ddau le. Felly mae'r pendefig yn dod 20 milltir at y sair i ofyn am ei gymorth. So this nobleman walked 20 miles to come and see this common carpenter and asking for his help. Ac ni allwch feddwl am olygfa fel hon yn un man arall. Pendefig yn cerdded am 20 milltir. A nobleman walking 20 miles to see this simple carpenter from Nazareth. I weled y sair syml y pentre. Yr hyn sydd yn bwysig i'w gofio yw bod y pendefig wedi anghofio, bod y swyddog yma wedi anghofio. This nobleman had forgotten about his post in Herod's court. Ac wedi teithio'r holl ffordd yna mwyn cael dod at yr Iesu wyneb yn wyneb. Roedd o angen gweld yr arglwydd Iesu Grist wyneb yn wyneb. Nid oedd pellter nag urddas swydd yn mynd i'w gadw rhag dod at yr Iesu. Ac os oedd pellter daearyddol yn fawr, yr oedd y pellter cymdeithasol yn fwy. The social situation was worse than the walking of the 20 miles. Ac yn dipyn o straen ar gymeriad y swyddog. Bit of a strain on the character of the nobleman o lys Herod frenin. Dyma'r wers i bobl o hyd. This is the lesson to all of us drwy'r hanes hwn. Does unrhyw beth i'r rhwystro rhag dod at yr Iesu. Nothing stops us for going towards Jesus. Does am byd yn ein stopio ni. Neu os manwch, mae'r Iesu'n llawer mwy na phob swydd. Jesus is far more than any job you've got, and any post you've got, and anything you've been given, ac anrhydedd all y byd ei roddi i ni. Mae rhai yn credu bod ffasiwn cymdeithas yn bwysicach na'r efengil, ac am hynny maent yn gwrthod dod at yr Iesu. They refuse to come to Jesus because they think there's more important things. Nid yw yn beth ffasiynol gan rhai i ddod at yr Iesu. Hynny yw, mae arferion cymdeithasol yn ei cadw draw, ac o bob insult, dyma'r insult mwyaf i'r Iesu. Bod pobl yn ormod o bendefigion. The people think they're more noble than Jesus and refuse to go near him. Mae materoliaeth y gymdeithas y maent yn byw ynddi yn ei cadw draw. Yr oedd y pendefig hwn yn sylweddoli gymaint o siarad. The fact that this nobleman came to see Jesus and he knew people would be talking about it. Byddo fo
yn gwybod bod yna ffaith bod yn mynd at sair, that he went to a carpenter i ofyn am gymorth. Byddai tafodau bach, Cana a Capernaum, they'll be talking a lot about this. Yn brysur iawn, am amser maith wedyn, yn sôn am y peth. Ond doedd am y gwahaniaeth, he didn't mind. The nobleman knew what he was doing. He couldn't care about what they thought and what they talked about him. Rhaid i ninau i anghofio ein balchder personol. Pan yn dod at yr Iesu, ni ddylai ffasiwn, na swydd, na gurddas, na balchder yn cadw oddi wrth y sair o Nazareth. Ac yn ail, dyma bendefig nad oedd am gael ei wrthod. This nobleman wasn't to be refused. Fe gofiwch ateb yr Iesu iddo, ond i welwch chi arwyddion ar rhyfeddodau ac ni chredwch. Ond i welwch chi arwyddion ar rhyfeddodau a ni chredwch. Ac ywydda'r Iesu yn dda am bobl felly. Bobl yn chwilio am arwyddion ar rhyfeddodau. He knew about those kind of people. People who like stunts and following the band. Rai hynny sydd yn itganu o'i flaen o. Ac roeddent yn dilyn yr Iesu, o le i le, gan obeithiau weled yn cyflawni gwirthiau bob dydd ym mhob man. Ac mae'n bir debyg mae gyda'r bobl yna yr oedd yr Iesu. He was talking to the people who were following him and looking for signs of his power. And he's taught them a lesson. Mae'n dweud y geiriau mewn ateb i gais y pendefig, mwyn i'r bobl oedd ei amgylch eu clywed. Roeddent yno yn lygaid ac yn glistiau I gyd. They were there looking and listening I wybod beth oedd ateb yr Iesu i'r pendefig, to see what Jesus would say in answer to the nobleman. Ac I bobl y sensations yr rhoddodd yr Iesu yr ateb hwn, yn ogystal ag i'r bendefig y llys. A oedd hefyd yn hoff iawn o seremoni a stunts. Ond roedd gan yr Iesu ffordd I wybod, a oedd y personau yn onest. He knew if people were honest and full of faith. A oedden nhw'n onest ac yn ffyddiog. Pe byddai y pendefig hwn wedi troi ymhaith yn drist, if this nobleman had turned away sad from Jesus, he knew then that they didn't believe, that he didn't believe. Yn troi ymhaith yn drist ac yn bendisel, fe wyddai wedyn nad oedd ganddo ffydd yn y sair o Nazareth. He didn't have the faith in the simple carpenter from Nazareth. Ond, iddo glywed geiriau'r Iesu yn condemnio yr rhai hynny a oedd yn chwilio am arwyddion a rhyfeddodau. Eto, mae o'n dal I ofyn. He still asks, o arglwydd tyrediwered, oh, Jesus, come forth before my son dies, cyn marw fy machgen. Roedd Christ am wybod, Jesus wanted to know, a oedd y pendefig hwn o ddifri. Was this nobleman really, really serious? Yn ei gais iddo I achau ei fab. Pe byddai i'r rhoi I fyny yn y fan ar lle, if he had given up there and then, fe wyddai wedyn, fe wyddai'r Iesu wedyn, mae gofyn o ran gofyn yr oedd, that he was just asking for the sake of asking. Ac roedd yn galed iawn arno fo. It was very hard for him. Yn gorfod troi yn ôl I Capernaum. That he had turned back towards Capernaum. It was very hard for him. Heb ddim ond geiriau'r Iesu. Only the words of Jesus. Dos ymaith, y mae dy fab yn fyw. Go away, your son is alive. Very hard, very hard.
Mae belygu nid oes sicrwydd o gwbl fod Christ wedi gwella ei fab. He had no idea if his son had been turned back from death. Dim ond dweud ei fod yn fyw, only say he was alive. A wnaeth. Nid oedd y pandemig hwn am gael ei wrthod. This nobleman didn't want to be refused from Jesus. Ond roedd am wneud un peth arall. Roedd am roddi ei ffydd. He wanted to put his faith in Jesus. I'r test. Roedd am brofi y ffydd ac am dderbyn yr Iesu ar ei air ac mae'n troi yn ôl gartre I Capernaum. Yes, he turned back, full of faith, back to Capernaum. Erbyn heddiw, mae pobl yn dechrau sylweddoli gymaint i'w nerth meddwl. The power of your mind. A gymaint i'w dylanwad telepathy ar fywyd pobl, fel na allwn anwybyddu y ffaith. We can't forget the fact that this miracle happened. 20 milltir I ffwrdd, 20 miles away, and Jesus made that miracle, that his son was alive again and healthy. Ond yn sicr y pryd hynny, i'r pandemig hwn, o that gentleman, roedd y peth yn edrych yn impossible. It looked impossible. Ond eto, roedd ganddo ddigon o ffydd, he had enough faith, I droi yn ôl, gartref I Capernaum, yn nerth a dylanwad a ddewid fawr yr Iesu, a gwybod yn ei galon bod yr Iesu yn dweud y gwir. He had enough faith, and he realised that Jesus was telling the truth. A dim ni, yn credu yn gydwybodol. Conscientiously, do we believe in our hearts and in calon bod a ddewidion yr Iesu I ddod yn wir, that his promises will come true. Ynte, a'i credu'r ydyn ni mae rhyw bethau yn y cymylau ydyn nhw, yn unig, nad oes obaith o gwbl I ni ddod yn ffaith. Rhaid ni gymryd un o ddwy ochr, bod yr Iesu yn meddwl beth yr oedd yn ei ddeud, neu mae siarad mwyn siarad yr oedd. We must take side. A ydyn ni yn credu bod yr Iesu yn iawn. A'r prawf terfynol ydoedd y groes ei hun. And the biggest test was the cross itself. Do, fe gredodd yr Iesu, gymaint yn ei eiriau a'i neges, fe roedd yn barod I farw drostynt. He believed in his message and his words, and he was willing to die for them. Gyda geiriau'r Iesu yn mater o ddeud, efallai bod yn wir yw I. Perhaps it's true or no. Ond mater o ddeud, rhaid I bod yn wir. It is true. Neu ni fyddai mab Duw wedi llefaru o gwbl. The Son of God wouldn't have said the words at all. Ac yn ola, dyma bendefig a gredodd I Grist. This is a nobleman who believed in Jesus. Nid math o ddyn a oedd hwn a gafodd beth yr oedd eisiau gan Grist, ac yna mynd nôl gartre a gweld ei fab yn holliach, ac yna anghofio y cyfan am yr Iesu. No, he didn't go home and saw that his son was alive and well. No, he believed. He believed. He didn't forget. Didn't forget anything. A dywed yr hanes ac e fe a gredodd, e fe a'i holl di. And he believed him and all the house. Ac nid gwaith hawdd oedd hyn. Iddo gredu bod y sair o Nazareth yn eneiniog Duw. Roedd y syniad yn torri ar draws ei holl syniadau crefyddol a chymdeithasol. Iesu o Nazareth yn fyseia yr Iddewon. Ac nid lle hawdd chwaith oedd Llys Herod I broffesu Crist ynddo. Remember Herod, it was he who caused the death
o Iwan Fedyddiwr. Fe a gyfrifol am dorri pen Iwan Fedyddiwr. A dyma'r dyn yma, this nobleman, faced the music, went into Herod's court, and the laughing, I'm sure, wasn't nice at all. Chwerthin i'w ddioddau. Ac efallai bydd na rai yn credu ei fod yn colli ei synhwyrau that he became mad. Ond un am wynebu ffeithiau. He wanted to face facts. Fel yr oeddent oedd y pendefig hwn. Gwelodd beth allar Iesu ei gyflawni. He could see what Jesus could do. Fe wedi profi y peth a'i lygaid ei hun. He had seen it with his own eyes. A dim ond credu yn enw'r saer oedd iddo wedyn, and he had to follow Jesus then. Fe wedi cychwyn ei daith o Gapernaum I Gana mewn anobaith llwyr. He started his journey very sad. Ac mewn angen mawr iawn am gymorth, and he really needed Jesus' help. Daeth at ffynhonell pob cymorth. Diwallwyd ei holl anghenion, ac fe droed yr angen am nerth yn ffrwd o gariad di-derfynau. A dyna holl hanes Cristnogaeth, angen dyn yn ei ofn a'i wendid. That was Christianity is all about. The need of people when they're full of wendid, when they're really, really, really weak. Who do we turn to? But Jesus. Dyn ofnus gwan yn dod at yr Iesu. A very frightened and weak man coming to Jesus. Yr Iesu yn diwallu ei anghenion nhw. Ac yna, dyn yn derbyn yr Iesu I lywodraethu ei fywyd. Mae'r dyn neu'r ddynes newydd wedi ei eni. Dyna'r bobl sydd bia'r dyfodol. These are the people who have the future. Pob dyfodol. Every future. Yr rhai hynny sydd yn credu yng Christ. Those who believe in Christ. Hwy sydd bia'r dyfodol. They have the future. A mi bod yn fobl gobeithiol. Because we are hopeful people. Y bobl mwyaf diobaith, the people the most that I saw and don't believe, y bobl sydd ddi-ddiw, those who are not with God. They are so sad and not hopeful at all. Y bobl di-grist. Dim i'w gynnig i'w cyd-ddynion, nothing to offer to fellow man and to nations ac I genhedloedd. A mae'r sawl sy'n dilyn Crist yn gallu cynnig ffydd a gobaith. Those who follow Jesus can provide faith and hope. I fyd yn y llys, to the world in the court, and those who live in cottages, i'r rhai sy'n byw yn y bwthyn. I lywodraethau, to governments ac I werinoedd byd, to governments and to the common people. A dyna hangen ni heddiw. That's what we need. A dyna ni yn credu yn y saer syml o Nazareth. Mwyn ei enw. Amen. Yr emyn ola, os gwelwch yn dda, yw'r emyn 740. 740. Arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi. Craig syfadwy mewn tymesloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu. Llechu naf yng nghraig yr oesoedd, deia diliw, deia tân, a phan chwalor greadigaeth, craig yr oesoedd fydd yng nghân. Pan fo creigiau'r byd yn rhwygo, yn rhyfeddwyr farn a ddaw, stormydd creulon arnain curo, cedyrn fyrdd o'n cilch mewn braw. Craid yr oesoedd ddeil pryd hynny, yn y dyfroedd, yn y tân.
draw ar gefnfor tragwyddoldeb, craig yr oesoedd fydd y can. 740. Gras a chariad yr ysbryd glân a fydd o gyda chi oll, mwyn ei enw sanctaidd. Amen.